Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte pamuk kadar yumuşak soğanlı kaşarlı mini ekmekler hazırlayacağız. Evet, fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Tarifime geçmek istiyorum. Hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Kabımın içine sizler dilerseniz zeytinyağı da ilave edebilirsiniz. 1 su bardağı ılık süt ilave ediyorum. Sütünüzün ve suyunuzun çok sıcak veya çok soğuk olmamasına dikkat edin arkadaşlar. Bunu da hemen belirtmiş olayım. 1 su bardağı da ılık su ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. 1 paket toz maya ilave ediyorum. Evet, şimdi kabımın içine almış olduğum malzemelerimi karıştırmak istiyorum. Evet, hemen buna da açıklık getirmek istiyorum arkadaşlar. Sütümüz ve suyumuzun neden çok sıcak veya çok soğuk olmamasına dikkat etmeliyiz. Eğer sütümüz ve suyumuz çok sıcak veya çok soğuk olursa mayamız kabarmayacaktır. Bunu da belirtmiş olayım. Yani sütünüzün ve suyunuzun ılık olmasına dikkat edin. Evet, tamam, yeterli. 6 su bardağı unum var. Böyle kontrollü bir şekilde ilave edip yoğurmaya başlayacağım. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ilave ederseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü unun markasından markasına değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, benim unumun hepsini alacak. Hepsini ilave ediyorum. Şimdi pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğuracağım. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğim, bilginize. Evet, hamurumu 5-6 dakika yoğurdum pürüzsüz hale gelinceye kadar. Şimdi ağzını kapatacağım ve 1 saat mayalanmaya bırakacağım, bilginize. Evet, hamurum mayalanırken ben de iç harcını hazırlamak istiyorum. Çünkü iç harcımızın soğuması lazım. Burada gördüğünüz gibi 6 tane orta boy soğanlarım var. Kabuğunu soydum ve yıkadım. Hemen böyle robotumun içine alıyorum. Bu şekilde dilimleyelim. Robotunuz yoksa elinizde de doğrayabilirsiniz ama gayet küçük olması lazım. Evet, şimdi dilerseniz robotumuzdan geçirelim. Evet, hemen bakmak istiyorum. Evet, soğanlarımız gayet küçülmüş, istediğim gibi. Hemen böyle göstereyim. Soğanlarımız bu küçüklükte olacak. Hemen böyle tavamın içine almak istiyorum. Evet, şimdi üzerine yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ilave ediyorum. Sizler dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Evet, şimdi soğanımızı ocağımızın üzerine alalım. Yumuşayıncaya kadar pişirelim. Evet, soğanlarım yumuşayıncaya kadar pişti. Şimdi salçamı ilave edeceğim. Evet, şimdi salçamı bu şekilde dağıtacağım ve 1-2 dakikada soğanımı salçamla kavuracağım. Salçamın kokusunun çıkması için. Evet, tamam, yeterli. 1-2 dakika kavurdum. Salçamın kokusu yeterince çıktı. Şimdi altını kapatıyorum ve baharatımı ekliyorum. Baharat olarak sadece karabiber kullanıyorum ben. Sizler dilerseniz pul biber falan da kullanabilirsiniz. Ben pul biber kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü neden derseniz salça kullandığım için pul biber kullanmayı tercih etmiyorum. O tamamen sizin tercihinize kalmış, bilginize. Evet, şimdi iç harcımı soğumaya bırakacağım.
Evet, hamurumuz mayasını aldı. Hemen böyle havasını almak istiyorum. Sizler de havasını muhakkak alın hamurunuzun. Çünkü yerken böyle maya maya kokmasın. Evet, hemen birazcık böyle elimi yağlamak istiyorum hamurun yapışmaması için. Şimdi dilerseniz bezeler haline getirelim. Yumurta büyüklüğünde bir parça aldım hamurumdan. Hemen böyle avucumun içinde yuvarlayıp beze haline getiriyorum. Yan taraftaki altına yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içine alıyorum. Yani hamurumuz da o kadar güzel olmuş ki sakız gibi. Evet, bütün hamurumu sizlere gösterdiğim gibi bezeler haline getirdim. Şimdi bu şekilde parmak uçlarımla biraz büyüteceğim bezelerimi. Evet, bu şekilde. Evet, şimdi dilerseniz iç harcımızdan ilave edelim. Evet, sizler kalabalık bir aileye sahipseniz vermiş olduğum ölçülerin 2 katını yapabilirsiniz. Fazla yapmak isterseniz. Evet, hemen sonuncusuna da ilave ediyorum. Evet, burada da rendelemiş olduğum 100 gram kaşarım var. Hemen böyle kaşarımdan da üzerine ilave ediyorum. Evet, tamam, kaşarımı da ilave ettim. Evet, şimdi tepsi mayası yapmadan fırınımı ayarlayıp pişireceğim. Fırınımı alt üst fan ayarlı 190 dereceye ayarlayacağım. Önceden 10 dakika ısındıktan sonra katıp pişireceğim. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifimde de belirtmek istiyorum. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü herkesin fırınının markası aynı olmadığı için pişirmede değişiklik gösterebiliyor, bilginize. Evet, soğanlı, kaşarlı mini ekmeklerimiz pişti. Benim fırınımda hemen belirtmek istiyorum 35 dakikada pişti. Yine dediğim gibi sizlerin fırınında daha az bir sürede veya daha fazla bir sürede de pişebilir arkadaşlar. Tamamen fırınımızın markasıyla alakalı bir şey. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, hemen böyle iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen şöyle yakından göstereyim, bakar mısınız? Yani o kadar güzel oldu ki altı da üstü de çok güzel bir şekilde kızardı. Ve o kadar yumuşak ki pamuk kadar, inanın ki yumuşak bir soğanlı ekmek tarifi oldu. Hemen böyle iç dokusunu da göstereyim. Yani tel tel kabarmalara doyamamış, hiç de hamursu da değil. Hemen böyle yakından da çekiyorum. Bakar mısınız? Yani kesinlikle şahane, ötesi bir tarif oldu. Bütün tariflerimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Beğenmediğim,
ve sonuç almadığım hiçbir tarifimi siz değerli takipçilerimle paylaşmıyorum. Kesinlikle emin olabilirsiniz. Yine aklınıza takılan sorular olursa videomun altındaki yorumlar kısmına yazarsanız en kısa zamanda cevaplamaya çalışıyorum. Kesinlikle bu tarifimi yapmasını istediğiniz bütün sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Böylelikle de bana destek vermiş olursunuz. Daha büyük kitlelere ulaşmama neden olursunuz. Abone olup bildirim tuşlarınızı açmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.